CDF Hakha vialte nih kan i ceihmi vialte kha a leng a chuahtertu na si cun nangmah kha dawkaw raltu tu si loin miphel miphelhtu na si cu mithattu na si cu dalan an timi cu nangmah kha na si cu online vialte i atu i bia a rami hi nanmah cu maticun nan sawm hna e nan sawm CC nan sawm hna lo nan chim hna lo tiah a chimmi pawl hi a taktak le ngaingai lo cu nanmah kha dalan nan si cu. Kan CNFA kan pale ka mawhchiatmi pakhat hna cu direct in biaruah an hmang lo i indirect in kan Facebook page ama siloah ka dangdang an an Facebook page ama catial in te khan indirect in biaruah an kan hmanmi hi hruaitu nih kan hman ding si lo. Hruaitu nih cun atu hin nu chan pa chan kan hmanmi hna CNFA kan pale lawng si hlah. Chinlung media chung i a ummi vialte hin tessa ngaingai tein a chung i bia kan i ruah kan i ceihmi vialte khi a dang ah kalter phung si lo. Khakha kan kalter lengmang ruang hi tihin kan ummi hi si. Mah caah cun atu hin Chinlung CNF kan pale hi atu a taktak la ngaingai lo ahcun nizan ti ni hmanh kha kanmah hmai kan nawr chung ko. Si kanmah ka hei ti lem ah ka khin Hakha CDF pawl rah hmai an nawr chung ko. Kha kham hen a khan ah kha an kal cang hi ta tiah direct in CNFA kan pale nih nu le pa an si cu. Kan pale nih kha phone rak chawnh in kha zeitindah nan si nan tlamtling ma zeitindah si ni zan ti ni ma ti cun nan si hi nan chanbau ma zeidah nan herh ti hi fale nih va hal theng kha a hau lo. A taktak la ngaingai lo cun nu le pa kan sinak Chin pine ah lutlai kan sinak kha i langhter in CNDF nih ral an tuah kha zeidah nan lawh CDF nih ral an tuah zeidah nan lawh ti kha kei cu keimah hi va sining law kha kha ka dirhmun si. Cucun atu ah hin CDF vialte hi nan duh ning in tuah hlah u ti hi nan duh ti paoh in ralkap hlah u ti hi a rak ra tawn. Kan van he kan duhmi cu nai hrawng he CNA le CDF he nan nan khi nan ṭhencheu ter hnak hna ti kha in kan ti. Kan tla au na ka ngei hna ka tutiang ka ṭhut chungah ka ngeihmi ah CNA ṭhat lonak kan chim kha ka thei lem lo. A buaimi he tam deuh he ramleng a ummi hruaitu aa timi pakhat hnih kha an si rua ti khin ka ruat ti. Cucaah cun CNA le CDF he an i ral maw? An i ral lai tiah tah na ruat maw? Aa ral kho ding tah an si maw si lo? Asiahcun aa ral kho ding a si lomi cu ziah ramleng ruangah hin kan vuivai lengmang. Cucu aho kha dah kan i ṭhing deuh awk ah nangmah nih khi na ruahnak na hmuh ning te kha CNA le CDF raltertu kan si lonak le a se khomi thil a cang khomi thil a sinak te kha van kan ruah ve ding in nangmah kan van sawm. E a biahalnak ah pakhatnak vun kal ning law CDF le atu i hi kan bia pawl hi ṭha te zoh tik ah hin le online tete bia kan phawtmi kan ca ṭialmi tete vun zoh tik ah hin aa huami kan si lo. Asinatein pakhat te hi kan i Chinmi vialte nih kan i ṭhinh ding a si rua te ka ruahmi cu Thantlang CDF nih nanmah le nan group chung i bia a ummi kha tessa ngei taktak in chuahter hlah u. CNFA kan pale zong bia nan theih huaha lomi pakhat nih nan chim sualmi zong siseh, cucun aho nih dah an kan CDF nih an kan sawm lo timi tiang hi aho nih dah nan chimter hna? Khakha bantuk bia zong kha kan lenter lo ding kha kan rian a si. Atu hin hruaitu kan si kan ti cun tessa ngei ngai tein kanmah le group kan umnak keim zong Chinland Club ah group ah ka um ve ko. An bia chimmi an relmi vialte hi leng ah chuahter ka tim lo i CDF Hakha in rianṭuannak vialte hi leng ah chim le chuah ka tim lo. Khakha kan si a hau. CDF Hakha vialte nih kan i ceihmi vialte kha a leng a chuahtertu na si cun nangmah kha dawkaw raltu tu si loin miphel miphelhtu na si cu. Mithattu na si cu. Dalan an timi cu nangmah kha na si cu. Online vialte i atu i bia a rami hi nanmah cu maticun nan sawm hna e nan sawm CC nan sawm hna lo nan chim hna lo tiah a chimmi pawl hi a taktak le ngaingai lo cu nanmah kha dalan nan si cu. Dalan na sinak a ruang cu kan sawm le sawm lo tiang a thei khotu minung kha ahodah na si? Nangmah na si lo a si ahcun nangmah na nangmah aa naihniam taktakmi minung pakhat nih Chinland Club ama Hakha CDF ama Khakha chung i rian a ṭuanmi nih an chimhmi na chim chinmi kha si cu. Na hmur kha i sum hau cu. Kan ral kan teinak hnga ding ah hin zeidah herh ti cun kanmah le group upa chungin bia kan chuahter lengmang. Atu ah ral kan tukmi vialte hi kan tuk le cangka minute pakhat hmanh a rau lo. Hakha CDF nih Runtlang ral kan tu i kanmah kan theih hlan a chuakmi hi kanmah hruaitu kan si cu. Hruaitu chung bak in a rami si. Chinland Club chungin sawmnak um maw um lo ti i bia a leng i a chuakmi hodah si? Hruaitu dalan nangmah ruang a si cu. Khakha um hlah selaw Hakha si atu ah Chinland Club ah Chinland Club lei in ka ti lama Chinlung Media lei in kan pa pakhat nih a post mi kha amah nih a rak theih lo pakhat zong si i hruaitu pakhat a ne in cun khakha kan tuah ding si lo. Kan nau le kan tu atu hin vun chim ka duhmi cu Chin pine vialte ah hriamtlai phu a ngan bikmi kan ngeihmi cu biahmaan a simi cu CNF kan pale an si. Anmah ṭhithruainak tangah kan kal zakhat zakhat kan kal ding kha si lo natein anmah hi Chinlung ah vai ah Chin pine ah kan hriamtlai phu a ngan bikmi an si ko. Kan herhnak caan ah a kan bawmchan ding, a kan zoh ding nu can pa can an si. Sihmanhsehlaw khua machel ah pakhat te hriamtlai phu pawl ka mawhchiatmi hna lakah kan CNFA kan pale ka mawhchiatmi pakhat hna cu direct in biaruah an hmang lo i indirect in kan Facebook page ama siloah ka dangdang an an Facebook page ama catial in tikhan indirect in biaruah an kan hmanmi hi hruaitu nih kan hman ding si lo. Hruaitu nih cun atu hin nu can pa can kan hmanmi hna CNFA kan pale lawng si hlah. Chinlung media chung i a ummi vialte hin tessa ngei ngai tein a chung i bia kan i ruah kan i ceihmi vialte khi a dang ah kalter phung si lo. Khakha kan kalter lengmang ruang hi tihin kan ummi hi si. Mah caah cun atu hin Chinlung CNFA kan pale hi atu a taktak la ngai ngai lo ahcun nizan ti ni hmanh kha kanmah hmai kan nawr chung ko. Si kanmah ka hei ti lem ah ka khin Hakha CDF pawl rah hmai an nawr chung ko. Kha kham hen a khan ah kha an kal cang hi ta tiah direct in CNFA kan pale nih nu le pa an si cu. Kan pale nih kha phone rak chawnh in kha zeitin dah nan si nan tlamtling ma zeitin dah si ni zan ti ni ma ti cun nan si hi nan chanbau ma zeidah nan herh ti hi fale nih va hal theng kha a hau lo. A taktak la ngai ngai lo cun nu le pa kan sinak Chin pine ah lutlai kan sinak kha i langhter in CNDF nih ral an tuah kha zeidah nan lawh CDF nih ral an tuah zeidah nan lawh ti kha kei cu keimah hi va sining law kha ka dirhmun si. Cucun atu ah hin CDF vialte hi nan duh ning in tuah hlah u ti hi nan duh ti paoh in ralkap hlah u ti hi a rak ra tawn. Natin ṭha te kan tuakmi atu ah hi ka ka hin puchan nih vun chimmi lai tuak tein tuak ko hna usih law tuzaan cu lai tuak te hi ka vun duh ngai i kan nau hniang bik te hmenh kha family a deuh cangmi kha na nupi hi ma tihin tuah na fa he tihin tuah ti law na na nau chia hru te hmenh kha chim tuah zeitindah an ti le siloma atu ah hin CDF hi phung zulh phung ngeimi te ṭha te i zeitindah kan i ṭhithruai le ti zulhphung an ngeih lengah dantatnak siseh thong i thlaknak tiang in siseh cuticun kan i tuah le timi training phung phunglam te a ngei ciami an si cang. Cucu family pakhat a dir tiah tuak ko hna usih lai ruah ten maw mah kha family pakhat a ruat ko a si cangmi kha CNFA kan pale nih kha a ming chuah pungsan in matin na tu hau na ti hau kan ti ahcun kan nau hniang bik te zong siseh kan tu le i family zong kha si hna seh ana in na family hi tihin na tuah ding si na ti hrimhrim ding si na tuah ahcun a ṭha ti cu ruahnak kan cheuh phung hna si kan dawt taktak hna cun saloma asinatein na ti hrimhrim ding si tiah kan nau chiahru te kan tu le kan fale chiahru te hmanh kha na ti hrimhrim ding si ti hna usalaw ral in an dir le santlai lo tein si zongah kan bia khan ei kho le lo. Mah caah cun atu lio kan raltuknak ah hin hruaitu hi kan biapi ka ti. Hruaitu zapi te nih group pahnih na um zongah Thantlang CDF ah hruaitu na si kho. Chinlung Media State ai-on hruaitu na si kho. A pahnih khan cawh hlah. anmah le an kalnak te kha ṭha tein amah le zulhphung te nan i ceihmi kha khatlei a tleng hlah mati cun an ti ko e ka lei cun Chinlung media nih mati kan i ruahmi cu mati hin kan si ding si timi kha kal hna hlah usih cawh hna hlah usih. Chinlung media in nan i ruahmi secret biathuk a chung in nan nan i ceihmi vialte kha amah chung lawng ah khan i ruah ko. Meeting na kai cang na kha kha lawng khan i ruah ko. Thantlang CDF ah nan i ruahmi kha Thantlang CDF tete khan i ruah ko. Hakha CDF nan i ruahmi kha tete khan i ruah ko. Kan nih cu khuazei maw a thei ngai pungsan ten Chinlung media kan i kan i ruahmi vialte Hakha CDF ah kan rak rat pi ma ti cun an ti cu ma ti cun an ti cu tiah a fim ngai pungsan ten kan um cu. Chinpi ne chung i a ummi Tidim lei kadang lei khi cu sianginn zong an kai kho. Hakha Thantlang pawl peng pawl hi vai ah Zophei pawl hrawnghrang nih cu fim ngaingai mi kan tlawm cu catang sang mi kan tlawm cu kan i sawh kho la piatte ka chim Laitlang lei ah kan nu le kan pa keimah nakin kan u le deuh tanghra awng mi bak hi rel khawh nan si lai kan khua cio ah tanghra awng mi Hakha pumpuluk ah tanghra awng mi pa zeizah dah nan si rel khawh bak kan si cu a fim ding a fim tuk ding kan si lo kan zapi tein kan i tluk ko lai ruah tein ruat ko hna usih cucaah kan hriamtlaihnak ah hin cun kan nu le kan pa CNFA an si nu le pa nih CDF kha ṭha tein rak kan zoh hna selaw kan veiza kan kan tuah khawhmi cungah ah Runtlang nan kah khawh cu kan in thangṭhat tuk hna nizan ti ni pum an chim bantuk khan ah kan in thangṭhat hna a ṭha bak ma ti cun si asinain hi hnu ah kan nan kal ṭhan nak hnga nan kal ṭhan hlan ah bia i ruah hna usih hi ti deuh hin kan tuah ah ṭha ti tu kha rak kan ti u ti khan kar hlang hna usih a luan cia mi cung vawlei cung ah mi zapi nih an duh lo tukmi cu a luan cia mi kan palhnak hi kherhlai lengmang hi ahohmanh nih rak duh lomi si. Mah caah cun kan kal hngami tu ah a luan ciami kha si loin kan kal hngami tu ah hin zeiti deuh hin dah kan kal ding si timi kha nu le pa nih si hna seh a dangdang kan nu le kan pa si hna seh CNFA vialte zong nih hin kan i ṭhithruai nak hnga ding hi hin a herhmi si ti hi vun chim ka duh. I a donghnak bik ah vun kal ning law cu lawng si loin kan pa le lawng te kha sik si loin Chinpi ne kan lak khawh nak hnga ding cun kan pa le CNFA lawng hi kan rit hna ding si lo. CDF vialte zong kan ṭhawn ding si KKG kan zapi tein CNDF kan ṭhawn bak hau. Kan ralkap an tlawm deuh a si cun a tam deuh nak hnga ding kan i zuam hau. Mipi nih kan rian kan ngei. Kan CDF vialte hi nihlawh pek loin kum zeizah dah kan chiah cang hna. Nihlawh pek ding zong kan i timh ve hau cang i a tampi si lo hmanh ah an pawcawmnak siseh nupi ngeih si cun an nupi le ca tal kan tuak hna hau. Kan Chinpi ne kan teinak hnga ding si. Cu lawng si loin hriamphaw hriamtlaihnak ah a phaw vialte ṭangbenh siseh meithal tiang an hin mipi rian kan ngei ve. Chinpi ne kan teinak hnga ding i hin kan zapi tein kan rian kan ṭuan hau. Ṭangphaw caah meithal caah thazaang kan chuah cio hau. Kan zapi tein ral kan tei hau. CNF kan pale lawng hi an tuah ding an ti ding si ti si loin CDF lawng hi an tuah ding si nan kah ding si nan kah lo ding si ti si loin mipi nih rian kan ngei. Ra atu ah ramthumnak ummi nih overtime ṭuan hna usih. Kan zapi tein extra rian ṭuan hna usih. Kei zong ka thawh pah tawn. Natein company hi USA ah company ngeih cu nan theih ko cu ta. A tam deuh kan hmuh le tax tam deuh an kan pekter ko cu ta. USA ah phaisa hi a tampi ngaingai khi ngeih khawh si lo cu. Company sushi company ngei vialte nih si hna seh, a dang ar inn ngei vialte nih si hna seh, phaisa tampi ngeih khawh si lo. Khakha thawh cio mi kha si ko. Mah caah cun company ṭuan siseh kan zapi tein lungtho taktak in kan comment lawng kha si loin atu ah comment zong kan hnulei ka chim cang bangin kan comment a tuahtu tete kha comment ṭha lo a tuahtu tete kha nanmah nan ruahnak si ko a ṭha ko asinatein kan hnulei ka chim cangmi kha kanmah le kan hriamtlai phu kan ṭanhmi hna ah khan zakhat zakhat dir uh a ṭhami si. CNF a ṭanhmi nih cun Hakha na ṭanh lo ahcun a ṭha ṭhiamṭhiam ṭanh ko. Kei cu a pahnih ka ṭanh ko, a pahnih phaisa ka thawh ko. Khakha kan si ding si ko. Na ṭanhmi kha cungah khan na si khawh tawk overtime ṭuan law Chinpi ne nih an herh. Kan zapi tein Chinpi ne nih a kan herh dih. Kanmah le kan si khawh tawk cio. Company ṭuanmi nih tlawm deuh thawh ko, sushi ṭuanmi tam deuh thawh ko, ar inn a ngeimi nih tam deuh thawh ko. Kan zapi tein lungnge tein tho hna usih law Chin Pyine ralhrang hi teitu i zuam ko hna usih. Nang na palh, na palh lo ti si loin kan palh ciami tu kha ahopaoh i ngaithiam hna usih. Kanmah lawng kan palh lo cu. CNF a luan ciami an ṭhithruainak ah nan theih kan theih cia ko cu ta. An i palhnak tampi ve ko. CDF, CNDF an i palh ma palh, an i palhnak tampi ve ko. Anmah mithmuh ah an i palh lo men la. Silo ma CNFA zong kan anmah mithmuh an i palh lo men la. Kanmah zong kanmah mithmuh kan i palh lo men la. Kan i palh cukmak ko bu mi kha remh in hmailei kan kar hlannak ah a hram a tuan deuh ka chim cang bangin kan pa le CNFA kan pa le rian nan ngei. Nanmah nih kan hruaitu vialte CDF vialte bia kan ruahpiak hna u. Indirect in nan hum page tuk tek ah khan ca post ti hlah u. Kha kha professional riantuan ning dan si lo. Hmailei kan kar hlannak ah hruaitu le hruaitu kha biaruah khawh kan zuam piak u law hmailei ral kan teinak hnga ding ah kan pa le CNFA kan pa le CDF kan pa le vialte kan u le vialte nanmah nanmah bochan in nanmah tu i chawn u law hmailei kan kar hlannak ah hin ṭhawng taktak in hin kal tuah hna usih. Chin Pyine ah ralhrang vialte hi tei hna usih. Kawlmi kan tei si lo, Kawl ralkap kan tei si lo, ralhrang ral ṭhalo kan tei ding ah hin lungṭhawng taktak kan tho hna usih timi ka vun chim ka duh ka lawm. A ṭha tuk beng si kha. Tukum tukum chung ah bia ka hal mi vialte ka fuh bik ti khawh si.